Bilis na. Hindi yun siya. Yun, doon. Ah, ito pala yun. Punta ka doon sa unahan! Ay! Doon. Na! Tapos balik ka lang. Na, balik ka lang. Doon na, para may challenge. Doon, doon. Doon. Doon na, ikot ka doon. Tapos balik ka lang. Doon na. Doon naman sa unahan. Hindi ka na mag-ikot. Wala Eh. na. Magpasada na si Tito. Yeah. Nuts. Ah, sabay talaga. Mrs. Wild Goose gave me a ride all the way here. I was curious about the forest. Wow, starfish.